Imanala wawqi pani, amigos, mashi, ñañakuna, kaypi killka katijuparkani Diospa shimimanda Sagrada Escritura kichwa shimipi. Rikupaychik, mashnakuna kikinkuna wasipipash Diospa shimita charipankichik. Nipaychik, killkapaychik ñukapash ñukapa wasipi charinimi nishpa, mana charikunapakka ima horas tuparishpa Diospa shimita convidashami, chinaka pero killkapankichik. Ñukanchika mana pinganachina kanchikchu, ñukanchik cristiano kashkamanda, kashkamanda ñukanchika Tayta Diospa shimipi kriyipanchik, ñukanchika Diospimi kriyipanchik. Chaymanta ashtawan maypan rishpapash Tayta Diospa shimitaka aparishpami rina kapanchik. Chashna yachashpa yachachishpa sumakta paktachinkapak, Tayta Diospa nishka, Tayta Diospa willashka shimita paktachinkapak. Chinaka yachashpa yachashpa katijupashunchik, kaypi ashtawan sumaktami yachachipan, Antiguo Testamento kashpapash, Mushuq Testamento kashpapash, charipanchik ashtawan Evangelio, imashina kaypi yachachijupan Mateo, chaymanta rikurijupan ashtawan Marcos, chaymanta rikurijupan ashtawan Lucas, chaymanta rikurijupan ashtawan cuarto Evangelio, kapanmi ashtawan Juan. China yachashpa katijupashunchik, chinaka Tayta Dios bendiciapachun, hatun napay tukuykunata.